Wena nasese umeki naseseki. Nasema kuna jinsi atifaka ife nasema. Ewa manfa bomba inantantifi. Afero yomebe fwe garabane kine. Obonye sa. Kuna nasese umeki. Wibule yifora. Lunaki. Afale be ha lunaki sonanye. Obi moguru be mo ama to visa ti toro finge. Kalima me no wa gbato yo falanta mbe sono wa lunaki nye. Awa lunaki ugura me ba awa lunaki. Afanaki. Waluna, wolute fulama. Yandi isa sibdiyamma ibombokol mon namma few kona fere na mon nambe ban ma zulu kan do kuri na men na ni ma tofi kam van lunu munara ba e fe nyaami na ni manna yandi yafa nyondo Salim Mohammed. Bongai. Isa sife. Kufasa to itoro fi
ana belebeleti ana fala mo garati kirina atoge we fala de tafasiga zile ramre ban sangamara aga gone go mokuya mapona alo mrine sonne ku gororo anu aga fe fa mulori alo mrine manfangi mrina ara sonde me mo gororo feu Ansa fara mo kiwa ma platene e bombo zulu kana ngafere nye. Isonga katero boy safi ya tumala ko ina wa min je gi ni se mi gi ma yo ko sikiana re Pi fere bete nambe. Loksin de ya keme, tembe de ya keme. Ne birin fan tamboye be. Ben ntan luiza sifora patalo kelen bum. Khana mara gama kuyanna wakati kelen bum. Ma ko lan se man na fara ngamboye tara mboye mambara. Togon de fama mboye amanembe anga katanga yuza sifiya kan kata. Atamboye kere ma fala manembe ma. Kata ya atandi dira bolo. Pera se fa ya yuza sifa geli e wota. Nye nan se fa ya ngidi sa geli. Nan se fera. Wota nan se fera. Diri bari wala din tabirin ma. Birin ta kula Joseph. Amuti ma fe fisi wali ama. Ama muti ma yafonti ama. Naka e fa kana la gezi kuibe darma abartendi aka nanga gina zuruka kayra bade. Kono e muti na tete de wombe. Na kui na fina khere na ki asa geli. Gidi di Joseph ay se kolon. Makolon sesema aka mara fanyi lura sora mboye ma kwa se kuiba arafa ma. Ni bari me wona ta kui. Atondi ne fanyi. Na gine to fanyi birimbe. Ne katana ma ko na fanga yomulu ne. Ale ka kanseri ni fokora meri Joseph. inu alikifai ina ala nere rafi falafine ki etan la ne rama kanta kone tambuno mrima kanta de Amamoro toke ma esen ran na base. Même na fefe fo gine dine tengose enu e khayra ba nagre dimira. Dine fang enu feke tourne fang. Dia ko a amon khaybuna dine ma. sale monyo aras ganeta ma nasema itanso gilfi Nso amon kha donknon ku ala ko no medigna tangade. Naka sa demande merinde bombo. Tufa erbe kema efefen enogoro di delikube. Dia jadi wargandi maklo sama masih na de kemere sama. Iyo no sasa ko na kisinde. Hanja. Medina yo no medina kasu ko ko kisinde. ipanya sayre hali muhammad nambore ni misabura manalo kwa ase ademba ya matalo kwa ne malide ila manera ko le dunia febrin agoro ba kasa na kumba
na lugune alo ina dun ko biyora di tungo alo ko yane sonde rafiqa di alo ko tu sonde ko rafiqa manga yamba febru naba alo ko tu ina toro tu isondo me fiqera bar ma fama ne forodi imuna ma fesi famude sana febru naba ina ya dunia ko tu yete kama itoro kiyoki amato wa mriyeri na nere muna gelipi haya ni toro itanya gore gi dunia bara finde tambe ya katera dangi fe gelipira afala isondo ma wakati bira ne ga ba kiyoki fu mini gelipi kono ina afala mo mini ma gelipi aluma ne bara yete kanna sunu alina afarina ma imangan fe faina maganum na yetebe tambi bra wa gon fe fora aluma na alo ina braini ni fora khasalina ga kobe so yuwa gon fe birina londe fama na lidi fama na birin sotodi ina ga nyere subi gone ma ye glace dore humma kana mara tan yena je gonu de muno me sigade todi ina akuye manya hata na ngudangi fe se birina barma dunia na ga abu kiyo kifanyo barma wa gon fe na kana logona ga alima ne barje ni na aside barma khafati gelo de ga fe birum barda nyamena dengi suge fere na fama yamana birin fama na kanade nge birin fama na gatade kina gele kina sema mu fe fain same boyema na ga yema al ko ga yele Iwa mana sema semfe mo bena kinya so fata waende yango meta nga wa ino ma heri fide mota manya fi ga me finance to bori fina mo na ga yira nana mgira tanga ma fe nya biruma bar mali mane na bore yani gefa itang da ko ga da ko yat ni tanna gibe findire geli nana na ku wona gaburi nan ku an kan san lo gombe e ha wona gata anyon itang ini iyete kan nan tun toro fe barma ewa ma yelak na so fe mi khifaqi boyema mbore wotiri matina adama diyo adama di mukire na be na fama mugine famri fari la fama naka famri na fama na kasangira asa gaburi kui ringe ra fanga mrina ramma sinere na dunia bende fun fara tanu ne nara za sife alon kama warin na so fende kai gi yela kai birin anu her birin ka sabu giranya etang isa kila jamana mudu mana fara mbeba tankele mrinye na nyama nere na bile ko su kiba nere iki ibrahim fora yangu me ko nun yani izartif mukuye batuma mugeme batuma amu wuri batuma nere demuna atahala o taala nan batuma oho bisura bagdi wo bare to farafin dunia yiri biri mu barafin ta birin ku mu ma to feu kamo wonta ma fe barge kanade khasale barakum ni sugu abra rusu na alo benna rusu ano apopis khafi muna wonyara kioki feno okema nga kumuli tungu nga sa ne kuma na kana sel bang magira asali etam khfini keren ma fa afa amote khafi falambe amote uma fe kuna kana mana ma fa ma sel bang man tugunsan he wonji fe manyo kana na kimaradi e kolo wonta na yagi fe anu itang bindi na fa mana nya hudi birina na ku wonta lamma na ngalu alo mu fe kolo لا فكرنا كل في أبوبيس ما با هذا كيمونيني
aske ne musuwi almore bare so kone mise fala sinde asalinu nun bare tiarano amo teb anun buti far in bati mudere kirna mbadi wonga fe birna ba wonga fe kana ha banyi wotan kana fe na tun hawasa fe min to umar ko sinne mal ko tun mo ga ma to mo man fe skudi kana ka o man ka fe birna ba ko tun amon fanga ya kana ba de afan dinu fanna wonga fe birna ba ko ti kan yala bar ba ma ko lo ngene gina kan ne be al ko to sa fa lo ko na ka wonga yi ko ma guri su Arabar di gomba nan se ma ranyo me ajifema wallahi gundi ma kolo bar man bara kire han ban sa da masu gon aji ga bore na ma aba so bera ji abaran na tagan abaran toro etan kanani ni ran aha iyo idan na kolo ngodi iradu mana masin ba kile kanani yabane namma ntan fanu kanani bar luire kirenu hey ndani tonna e ma fala ka be ay be da ki me mu la ka fa be nya di dingira mar kil khama ma yo ko mina jira kan fa be brikira tele be ya kosi e na ri yandi die akeli yamane na mammo den ino malude mo ga de masara awa mbara ti la ka fala kambe kono akeli be ya kosi ya mo ma to fe fala me be kili kanan yamane namma oho ndidi tanna ina sere ba fede giri moli fi ron kuye ndenen neki afala me be kanan ndi kolonya alo na re mori nde yahuba na mi me yahuba ida kradi abraham ramamadi barame awuri salon se funu firimboge na tambe afanira anama stene tono ifane asolo kire mbolonde kono ya kula tanna miyambe na dagale na amma ama ya huba na ngafi na me bene kamedi bar wa han ayabar raforo atanu agadi gafata ima ayamba bangiti ya kirin ketuma alko da yinu mi yona gawe aga wakati birin na dangi fene ala wakandi ma alko da aga na agadi gama tode pena se mai ta wafe
ay siga kanane yamane ma ina satan khema hoto yaquba na ansunuhi ina ina afuni ke gelmani ndina ngafe fala fabe na na misra yamane kuibe afala be asina ambiru magano fatayin bumma aga balagaiti kuri aga la maganda be ala koto yisege talaga na ete masotodi amanga duba dime biru be ne biru ne bar me fatangi nunji miskine anu ne makuyari kolomrera ndini tanna ima fala mbe fu mbe na kan ni tanna e hakatu bar mamuna mamma fi ya garande be yo meneki amugaru yara sano ha gise makaba mbarangi fo kana feu sisi mu makaba barma adama di birin kiraya kirinan tungoi aga ganyere raba ala kutum ala na gira be na raba iwa ma fala fene ayo me fa na be ne barma awa ma fa fe na be bore na me fe ala ri fankanta na falambe na gama ubeyandi ala gisarifi ifina na bariki ala gara giriga so ko sinema amba tanana kinya in walidina ne mu magerama ala giso harinya Bernarus kelga kel na kel Bernarus keli iriyen dinan togu yara yen iyo apinde riye makaba kinanna iro rambo yamni kifa yen ra
afal me wa pena ci tan na gonongi panu ko na safi into kel tum fi to sono tu tira gunu kawun na tan dina manu wonsi gamel wonsa du roto ni na sa de bang ku kono ma ko lu mun na bina na ma ri ya kan de ngi be muna na fa mo afanyira Yusuf non dira ko bagati lu na lu tina gesige iba me tina gesige aha afraba madi hajiza jisfiga sadde bangi tina ida minare atina tino mala wulo wana no wombe alko tun awon sarifi wonto geru giya falari awan tangan sanga kinya temu barali ranya makli mabrikima imam qafala ila tala qafala bibe tolo ko pomera ila tala barage isigandige iga jimani anu yama birin kunti ata ila tala kirina akrim tena mengera nakui ala qasambe tima anu karamatu igano iga wala bada fangi fanna ala barage isigandige kano ye ya bade meribe anu fe na sa fama agane mere guru manema araguru yakuba bonse man biri mam madine bena fi fari allo araba kana ge ibimba fari abraham anu izakra barma ira ala asabari amman fi man kulu Urokwera ntanum Bernarus mo ki sakne yeka bana kuira inoma atangi bade mube o yesa na sira wa fala me ba al ko ngana fasari dobe iza fu yena sari na rezen bo bito nyawa nga sumbela ga asase nzuru nyama na abundu na atungu na aso mengeira enge fami kono ayata ki magawo na kifai ekariye mufanzo aha ekariye mufan nagara fam apo pisibe ya garme bangame na tourna ngiye kui aluri ale plotina ndorunguma tamina na nu don se mo libirina kui ono no fa do inu fa sigara kansa waqi ya kharaube oti manara ala saliatan fi qoroho ma oti manara ona falambe ba kono muti manara ke na sema amuno malandi ba ma fa wena mi fa de muno tin tabirina pew mo muti ma bi nga fi fra nyawima allohum be aya mujala dara fa fi na fala do be sikay umunan tamma bil kima fina ganno ma yadi o galara yat anno ma waqi fasari do be o ma galara fa ma na fala do be anno di yat nenaki ngafinde masobe sini ngara ma galara
adange gambi fama na wakaye ya karade obe misal ne fala mo be nana ba alo misali finde na anna sinde nga fala obe fama don se mo na donde ya otulimatinna afala mbebe juza sifo nakui ife ne kolon kora be kunya kora be ga mengeni la nya nta mokhiye ba sababu isatori kori ya amkui ana mara duriya nta ma fevrin sa kelma kore nama na kele ila taala ma na kirina no ma dunya sebirin fala dembe ama masembe mo en fe gadi nganu moyo alo itam fe na moyo ngi ntanna amon nama gemena ganni muna ano ma garande nano ma fiye fasardi ano ma fala de be fe ni ila garaba mbara ma wayen folo ila taala khilira fi zamante menge murini mula ala rantanu ne mu fefe malama anu ne mula dina kirina antanu ne mu fefe malama ma tando se kolofe wondo se na ando mato afindi ma yare ma kilinga nana anun tami anun tamarira e fama nana na ombe ngadu to lorema Zeza seva rona gedi nan kwiki wo muna kan de re yoni mane bunu wo sa ne se moli wa ina bunu wo sa re ina ngado se moli Zeza sev salta le asidi nara e muna do se moli doma fois sale ina banque na ko birema de nare yam fa fala awu ma ta wari gele ku be illa qara e fama le don se so de moyina kam falaki do se branyo o jiwo bore gandira mola so mato na fole de infama la dara yaga gele wi alu tamira alu tabari laje itan na kulung di iba fadi do sira koskos ya no di yasnara wo gele wo mazo ida no fala ko no di yasnara aga ye afi wo fue yaga nara atana ya dara ala fala wi wala bade wala wo borre bira pe wutan nde do se mo yela ko motan geli mane beki zuli kana falaki ira fanar wode zuli kana fari ido sira wonde ngende barala zono zuli kana fo ina ira alo zili kana fala ko yega do si ala ngeli wane be kono jido se rafa ngaje ma faynu fanna zili kana la baxna botan geli mane bin qafir khala mara geli mane kere bit qafir nya مولا الناسنا وغلا جيزا سفخا كيبا فيرا من خان فلقنا نباما kono jaji fi tul matine wumbi non do bi ka ta ko ngudi ay don se model nam fa fi won tamba na fe sakele on tamari ginam fe na gambirin kolongoy birin kele ma menge mari ginam fa goron sondo mema betan nala mundu ngafi fe mun beti anu dine mo mundu Abraham bembe na nga dina na fora Abraham nu Isaac anu Jacob ala gbete muna mota ba fe la utara kirena Sindiki Abraham bonsenana beki na salama ameka ala kirim petit batunye wa ala ne reta on dunya raneki adange ne ala taala kirim petira balma o ala ne relisa otanane yalang kelfo bembe ma otan de be bardangi motam bemba e sudi la bi ma kuye nambe ina meki kuye namba tuma afla fina mo be khadina wuli na ranya woni re yalang wa finde kuyera otana masarama otanane kanama
wala wagana kuye nambatu dangife alara na anoma jamen wure bilon kunna kanada menge abuma atana njuri da atana jame birindari na ala moli ala na batu afoyin famba ta no ma bulu ledi ai ala na se bala laki ala na ina wa se me bunu ma se mutambe parma farne na ngano ti de kira fa roma atana karanyi fi mama faqiyo ba sababu isimma ba don se rafi fala de be akosia ha iyo ko mutamu famne mo ko fi bulu de nya ko be de khadi ne fora me barno di fa sama kiri mbara falaw benta makaran kili ila taala nama kili ntangam nima ya kosia nga fende falaw be aya muna fala mo be sinde ba fembe mba Abraham ra asantanu Isaac anum ba Yakubara mfa na minyo menana na findiri ala ga khairara yo ala kirim petira khaira na Adam adida ana nyomme naga ndara giliti obiruma ala kotu gabra mbemba Abraham adina kirim fohora wo sabari wo tulmatara wo sabari ene nebai ala talla iyo ntan fa fendi na nyomme bon senenna ala nafaran ala kotu ngawti kraya fa ngoma na ran singeda Adam na singeda atoge Nuh atoge Abraham atoge Isaac wamba Yakuba ko sintana fanfari na nyomme do nga fendi ma Muhammad nan afama kende mbemba Abraham bon sene atanan dangine nyomme durina idunya benefu otan na nyomme hangele tibe iyo gelifan ala koinan na gelifan na dan ala ga khairanan na utan fan lamma gabra ala ga mangana fawara kui tagira sayo muna tande na kuima kona he wonta magi ba fi farba di sonongo mun ya mo man fama na wa gi ya gara do be nga wa gi ya ba be sinde fo gala ne ma alara ala na ganyi loni fima anu ndiri ba fi umma jala de gala umma la ga mun to fi na ga ni matan fi gadi kono hayya mi ga ala kulus wona ala kulo filima ala na gambuma umma kulo filima na rebuma jemena na ni ranu nguri sembe muna na rebe na re muno ma se sira yetebe umma kulo siri nyoya yo muna be na ya ma wa no na kuyi batude afaluntan ala na ga fe fala fuga tanayi boy sulu fe birinda ni kore sulu fe ani ni ma se ne birinto ma dunya be na fi fari gana tana na mali ma yo muna kirin petinara apo bis numbinarus kilmateo gaya bira inondi fe na kam finde non diatra e gala ma do tira aga fi baga e mu mai kana mnyomme akuluntu ntalla aha apo bis kilmateo panga ya bira asaliwa ma mtamma ma yogo ni ma goron fintamma nakannan tamboyema ntambara masima ya biri magani nan film magema bi ma wumno ma sesira bara kulu muna seste ku ba fi da goyara ntambara geden kan ya de sew e ga ala sembe bu mutanga ali be dana rusna am falaga mu biri na ko kiri mbara la e ga ala ra kala asali bu be ala to ne mu yafrinna la fikirna adoni mo ala birinna bari ma amuta male emuta ko ka asalinu ki ala dunya ngambiri ki eno masemberenu alqa ala munu sikeme manu fefe khanya ko ima kuna itanga ala afana fese birinna aka kana kini ikhanu kumadi
mama ala karente dinanna nakan faga namnyo mera galuko gawo tikira faya gomma ari igala kirena msetinanna gidonga ibirin wule fun sama jirande ala nanda para tage kule bifo mo ala kare nanam batuma sono nitamfam mo ko sono ade bari da yalangi Naku wobi nga fala na fala fi wobe. Ala khalira Abraham Jacob anu Isaac khalira. Momu sibete batuma bafe ila taala kirina. Momu batuma jinya bela kuifai. Katarabi kuye batu fema. Katarabi kuye batu fema. Adama na kaya lang. Mola ala kirina. Iyo ala kirim peti. Menga kidami itirne yatira itibusala krimpetma Itawa mangana tira basani. ana jelmani ngilfe igala kirempet batu te unta mbembera dine frama madisono Ina yiza sifora fu atana gasa baye gel mane biri sabari gitemu ala mota wa manana ngo asema itanyo gasa mai rafiro manere madine bete su bete Menga yiza su ina amfala mumba bage godo mun sun don mema mumba ga lada ga fi nam nyom menira awa muwari tajaba mumba balko mona kulundi Ola mane wora la idi tongom ben fa feriye na am ibado be assalamu fanne awti manafira yon tambarati mumma ga dangana ari mafiu Benaru itanga riena falari tori saranda garambe fa manera bolode ifa manem lindira walima amna tep setima na finira harol sema birkima tan apopis tri saranda garambe menga sari fa manem sohodi efi faha ega kumane korira ilu manekine han honi fa e benga madon yo honi fa mane benga don Hey, nandu mula kifo. Hey, nandu finna kana. Mugu yesa ko ngule nan falaki ba. Ngule nan kabuki ba. Benalu sta falamba ari barasa. Na tumban na falanda ngi barasa kenan ngule na de. Yiza fi bera wule fala yoko yeta khabe bera ge wule fala de awu yiza lo kere e khayira ya baglaki da kan fa baraba de fo arafa manem ma gawa embi na finni nondira ngafe kirim falebe mfefe falebe nana fa marabadi sisi muna manabadi men mbani nyongoma magi fin mo mbega tananu no ba yigi te kof makulum fi wa magi nan fala gambe Afole nta nyonga manuki fanyi men sare. Ngaba ko ne ka kun ko tado tangal balawi gamna ki. Kenan na bu mayona na kulum man jaji funa fala non dinara. Nan biya tinara yi amu ngasal de misi bara minum bumma. Ibara na bolo imumma liseu. Kenan tam fa fala nga amu te faka na kuyi mu fama tagande faka ma apadang. Ikam faka ne. Fare
o tan fage e dulan ne kan faga bernani sibatori isalla Kasali Yuza si Flam Palna sa Finlandira. Ha? Amosa wakati kuye nyuna alakuma wa numba diamo e fama ne belaga de bore yira na kuye muna masisira sono barma la ne de masara wala ne nga fe sonya kirina alakuma wa apo pispa anun kimoni bil ngati yire kirin e anon di fale bore tagi popisa fala nyama ya wari be ay sandle bango ni rena gere nakui emuno mana matandi be sono anon di samine rumma nta ko lumfa mana na badira mfa mana ga heri birim bade man fa ga sandle bango birim mambala mfa ma ya ankata nan do de ma ko fi ala fi da emu ya ankata na gando an fama fade fo nga huli bilibili nanti rayu menge tarabi alakuma wa ana asal mere bire fama ne na wati ona ja kimuni anu na bore o ne bire ngole ma afa apopus numbena rufando masori na wakati bumma ala kutu yohana nandi kolonde ila ala yisale bangu mari fama na nagli ratini ibawona moyo la ramenge tara iti muti fura fane dama menge asarena la mula mahamatandi fedir naba etannin gelmane ganoti de ide kere ala kutu nandi gano kolonde awa yuru menge wa ko saraba mone kono itana na se kontofili apipis kono na sira bari para finde sina na nanti ngiri ngana dera oyo kero muno magidama imai kero man rebellion to feke biru fama na fama nyede to ya lo nara lo gwete tina ni bete na ngara ibu kyoki fi saranyo farama mri nere ala batu manu nam nyame ne na farato manya umera bar mambara fale ba fare bar makorera bar fahidari fayre ba kaisa to gondi ala mo beni afa ala yana dera bi manebe
ikilmana gidunyema isi makore ala utalara ala kuti asama labu isato betina hayruki lara ikala lingra fangi simana ngima kono fena kan tan konto filego ina faga fe kan benga bane kan furinge birimba kan kara inage ishan nagata faga mi resetma ojeje ba mi yama malaran tamba ma na testare luma itore nan ku abadan da fala be afa mi ne ko iti subetere da e hayrina tutoma Nina Allah ilahu ta'ala kirinna namula hana hakhli moli tuwa hana ta'hunyi barma ilahu ta'ala dni ma se birin bile matanamma nagam finde fi gharira mwe fahina kalo fi beki itan famane sudi alaga ariyanna kui iyo ya ariyanna to mane yara mu konto fili itan bima konon kono fili benarus nang bima barma obirin badde ngane ilahu ta'ala ma nasi me gambe tambe na fambe wa balon du bukan pampo nya balla raya li bar ma foro bar ma mo ko me am da faira etanu apopis obirin dia gambi dengane de jidine ma ala bara gari yana de radiobe no etan benaro si famane lu de dinya benne fi fari bar mambar gawo kay sa fe ko bi man ba erasi maya kui ifa gambi ifa liyo gambi rasana ilubi kote na hamu na matungode katarabi ya popista ma tansiga mane mariri galingira kui afira ufuen muriyo mama ala dor kiana raiki akolone limania fikiri nara muhorogoneki na ngorogo ilufi na dengania gambra ay fama logona matagani anu manimi se kalimama amuna se bata gumma safira kweso kuyeba ler birim boyantere nere yanga ma na gari nan kui e ma kolon sonde wa makiyana re e mamma kolo gumma golo na kan nan mai bangui kui afalambe bakira bete nan be ala ko ngano ba de yitende gora menge wendo ira grama bil famane wi medi ila kate na sa fere menge lagar na fi famane fandi na fama fandi awali mane gala jakadira tu rabomba lo kose kone falla ne gatin na fira user sif mo on tan ya gore na ko le dangi fe bidina mo yo ma mu fama ga wayende fallan be ga fira bana ga mu boyen se gbe un fa nga ko ba fe gala fa bombo tira wono ma ya ma ga gudi wonu fa te fala beneki atinara wonara minala kwa gano wa gon fera badi salin sa fe ko binan na bam nke birin na bam ne na gaye ma lo ko tuitan boy no mara fandi makiana gai yolo ga biri won kata won aske giza wali geri alors tu vas on ko fi mais ngeli rama ale ga buina wotan fali wala ngara sono user si fa ba fini guru mi gira sono ka ade menge amro masale mi bu mali wa ma ko makena ga sakina ra afi mo ba fe mo al bidin na ba kono fo muno fe pera user si ma birkida fara na gibali sarara kara igele kwibe ala ko tuwa gono ya kan katadi ha ka me kolo ala ko tuwa gono ha ko soto de mafema benga sulega motan mo bekina sukuma na ha agima kono oziza sifto kenne ka iza sifu gila mara feu amati sabar khinara mo bekima na ka me ma na kan wa ma adege pe ga yemin tu iza sifu na kifeu bekina ka ma makifa mo na panka ibombo makoro iza sifu na kifeu ya ga yana kan falafe non dinara nye mbara ja kolo ne user bar ja obirin boye makondi ha te bar ja obirin sondo e sugudi iwa ma nan dinan gomma non diyat nara
bara kolo nan sema zulika gizati prafangi abula ne akarafan bara fagamo na fala makalima mabetam ti nga sa denga wayan kirin yim wa ga ne ga sa way tantige je suis à suivre les techniques qui rapportent masara ya kosia Pour mon fils, petit louvet. Alimama nanseman na bari haya zulera na fikiri man na hira na ya garambe ba Arakuya ma dege ma faira mu yebi ma faira. Kona mun nan fi rafi ma sai sai ga wajina. zulera yana manya umme man kini rama kifai bina ga kenen fera ba alane aga munan fansi na ba Mara fay gora khayranin nondi. mara fay gori kirmuna zulera boye maina falafinaki ina mara fay num bautia sa kira kirma mara fay nun sese kirmara bar mamu masumbu masino yora Ewa mazili katungu fina alo gine nori. Mbaran kaligi ali ghilira. Gase fere lumbenu. Gafe fere. Ana gansa gose gafe. Bumbo mane hanni ghili kanala kutira gafe so. Zulera gunda kolonta yuzarsif mubra mana fi mali fohor. Nana ya gamgata masisi rabadi. Zulu garafa makina ke ayati atma. Nse birin na ba mana ala kutu fere fa gidune bende fui mana no rabada be. Asa findi gafira bagana mara fegete an kata mana hanna rab itan na wali mega boro geli kala ko tuzilo ga boya gara fama tare ne ma tole amabri ki mala ko to no mera bole de kana falambe ba zulera rafa ita mahaminde arafa malo ngundi ntan famare gira famma dangi fe sena rebirinda gaira dunya bende fu fare halin tangundi na ganti rebeki man febirina na ba ma alko ngawa ko fera ba zulera ba man ngon tan kayo muna nama ngai le di keren tongo ben ngene ge ya gori gaisa tin zulu gabe ena ga sawa ko fera be be mana ya ko sira min geni afara zulera bentamu ala akira ya lumana ngasa so jahannama te gora gafira afanga katabiru na ba na gani mati shentane afala mbeba ota misra gine ota muga o manyene yara be gine muno mai tesodi ibrahim mori fora ala raba kyanere nta ya biri na ba mazulu ga mara fa yeti na ga ma zulu ga ba fe kuri na ko sin son de ma yati ina wato zulu ga gine ya ga ina fari ya nyera na ga iti de ma ko nan se ma bara mo le fora lo ta kazulera samarigi kolonu anun nagan tufan yati fi maadama dima amushintane suma ira abranta mawali fora yuzarsif nge marigi mbari mayandi sintane kele zulera na boye fora kata afira guraso no mema alako agano santian sotodia a dunia giruki walo abora igeli kuibe ha fate boro kigate ha sanwa ya guira me logo aga fala tambara gemi ni geli wonga
jeli ka ne ka aha yasi gere kono amuno ko sono awama na ga mara fa ino kon fi aga fi nya ke tungo gara bara kono aboy muno ma fiu wala ma di dira fama